Зынаргъ телекӕсджытӕ, базонгӕ нӕ бӕстӕ ӕрцӕугӕ цаутимӕ комкоммӕ эфиры информацион рауагъд абон студийы Гӕбӕраты Ирина. Райдиан уал цыбыртӕй рауагъды сӕйрагдӕр темӕтыл. Электроэнергийы хӕрдзтӕ фидын хъӕуы рӕстӕгыл, уагъд цӕуынц рейдон мадзӕлттӕ. Зын, фӕлӕ хӕрзиуӕгон професси. Абон сӕ профессионалон бӕрӕгбон нысан кӕнынц стоматологтӕ. Хорз лӕвар сабитӕн мыхуыры рацыд журнал «Хуры тынтӕ». Дыууӕ бӕстӕты ӕмгуысткӕнынад здӕхт у нӕ адӕмы царды уавӕртӕ фӕхуыздӕр кӕнынмӕ. Банысан ӕрцыд абон президент Тыбылты Леонид ӕмӕ Хуссар Ирыстон ӕмӕ Абхазы республикӕтимӕ ӕмкуысткӕнынады фӕдыл Уӕрӕсейы Федерацийы президенты администрацийы управленийы сӕргълӕууӕджы хӕдивӕг Иван Батенковӕн сӕ фембӕлды рӕстӕджы. Уыдон ма цы фарстытыл уынаффӕ кодтой, уыдонӕн сӕ сӕйрагдӕрты тыххӕй у нӕ уацхӕссӕг Тедеты Розӕ ӕрмӕг. Тыбылты Леонид уазӕгӕнӕг сузӕгъыны фӕстӕ банысан кодта дыууӕ бӕстӕты фӕстиуӕгджын куыст. Афтӕ ма бӕрзонд ӕмвӕзадыл кӕй ис Хуссар Ирыстон ӕмӕ Уӕрӕсейы Федерацийы президентты администрациты хсӕн ӕмгуысткӕнынад. И позвольте расценить нашу сегодняшнюю встречу как продолжение той большой работы, которая ведется между нами по реализации тех договоренностей и соглашений, которые имеются. Люди в ожидании того, что и чем мы занимаемся, поэтому наши встречи, они всегда должны быть плодотворными и должны отвечать, конечно же, ну, интересам наших народов. Иван Болтинков дӕр бузныджы ныхӕстӕ загъта президентӕн ахӕм хъарм ахасты тыххӕй ӕмӕ банысан кодта, дыууӕ бӕстӕты хсӕн цы иумиаг куыст цӕуы, уый здӕхт кӕй у дыууӕ бӕстӕты ӕмбӕстӕгты царды уавӕртӕ фӕхуыздӕр кӕнынмӕ. Рад тому, что приехал на гостеприимную юго-осетинскую землю. Рад, что встречаюсь с вами, с нашим другом, другом России. И, естественно, мы сегодня будем обсуждать все те деловую программу, которая есть между нашими странами. Она все больше и больше благодаря вашим усилиям в первую очередь обретает контуры, обретает плоть. И, безусловно, все те документы, как вы правильно сказали, которые подписываются, они не ценны сами по себе, а ценны только постольку, поскольку служат интересам юго-осетинского и российского народа. Уӕрӕсейы Федерацийы президенты администрацийы минӕвар банысан кодта, алцыдӕр арӕзт кӕй хъуамӕ цӕуа адӕмы хӕрзиуӕгӕн ӕмӕ ӕмбӕстӕгтӕ кӕй хъуамӕ цӕрой сабыр ӕмӕ стабилон республикӕйы. Президенты хъуыдымӕ гӕсгӕ Хуссар Ирыстоны адӕм бузныг сты Уӕрӕсейы Федерацийы рдыгӕй цы ӕххуыс цӕуы, уый тыххӕй. Уӕрӕсейы Федераци нӕ республикӕйӕн у стратегион партнер ӕмӕ Хуссар Ирыстон равзӕрста Уӕрӕсейы скондмӕ бацӕуыны фӕндаг. Тедеты Роза, Къусраты Тамерлан, информацион рауагъд абон. Президент Тыбылты Леонид йӕ райгуырӕн боны цытӕн телефонӕй раарфӕ кодта Хуссар Ирыстоны паддзахадон ӕдасдзинады комитеты раздӕры сӕрдар инӕлар-лейтенант Борис Атоевӕн. Паддзахады сӕргълӕууӕг банысан кодта, нӕ республикӕйы паддзахадон ӕдасдзинады органты системӕйы райрӕзтмӕ цы хайбавӕрд бахаста, уый. Тыбылты Леониды зӕрдӕ Борис Атоевӕн зӕгъы ӕнӕниздзинад, хӕрзиуджытӕ ӕмӕ бирӕ азты цӕрӕнбон. Мӕ зӕрдыл ын лӕууын кӕнӕм федералон ӕдасдзинады службӕйы инӕлар-лейтенант, Хуссар Ирыстоны кадджын ӕмбӕстаг Борис Атоев 2006-ӕм азтӕй 2014 азы онг кӕй уыд нӕ республикӕйы паддзахадон ӕдасдзинады комитеты сӕрдар. Дарддӕр кӕнӕм информацион рауагъд. Сӕ ныхмӕ ист цӕудзысты карз мадзӕлттӕ. Кӕд ӕмӕ республикӕйы хицауады фӕндонмӕ гӕсгӕ нӕ фӕфылдӕр сты газ ӕмӕ электроэнергийы ӕргътӕ, уӕддӕр не мбӕстӕгтӕй бирӕтӕ сӕ хӕсыл нӕ нымайынц фиддонтӕ рӕстӕгыл бафидын. Ацы фарсты фӕдыл нӕ уацхӕссӕг Козаты Дзерассӕ Йӕ хъуыдытӕ загъта сӕудӕджерад, транспорт ӕмӕ энергетикӕйы комитеты сӕрдар. Нӕ республикӕйы фӕззыгон ӕмӕ зымӕгон рӕстӕджыты, уӕлдайдӕр та боныгъӕды аххосӕгтӕм гӕсгӕ электроэнерги ифтонг кӕныны хъуыддаджы вӕййы проблемӕтӕ, фӕлӕ уыдон оперативон ӕгъдауӕй иуварс ӕрцӕуынц. Уыимӕ иумӕ бынӕттон электроэнерги уадзыны фарст раразмӕгонд цӕуы рагӕй. Ацӕугӕ азы кӕрон паддзахады сӕргълӕууӕг Тыбылты Леонид йӕ къух бафыста барамындыл Хуссар Ирыстоны территорийы чысыл гидростанцтӕ саразыны фӕдыл. Афтӕ ӕрӕджы та республикӕйы хицауад фӕндон рахаста, цӕмӕй ма фӕфылдӕр уой газ ӕмӕ рухсы ӕргътӕ. Уыимӕ иумӕ ма рухсы аргъ фӕкъаддӕр республикӕйы районты ӕрдзон газ кӕм нӕй, уый цӕрджытӕн. Фӕлӕ уымӕ нӕ кӕсгӕ уӕддӕр нӕ фӕфылдӕр, цы фиддонтӕ фыст цӕуынц, уыдон гуырахст. Я просто хочу еще раз обратиться к этой категории людей. Это в первую очередь вот люди, которые живут в микрорайоне Солнечный. Это и жители Квасинского региона. Ну, находят причину, они ищут в течение вот этих лет, вот только долги вот этого микрорайона Солнечный составляют более 7 миллионов. Сӕудӕджерад, транспорт ӕмӕ энергетикӕйы комитеты сӕрдар Зассеты Васили нын куыд радзырдта, уымӕ гӕсгӕ ӕппынӕдзухӕй хъӕуы ӕхцайы фӕрӕзтӕ агурын, цӕмӕй хӕрдзтӕ фыст цӕуой. Уагъд фӕцӕуынц рейдтӕ фиддонтӕ афоныл чи нӕ фидауы, уыдон ныхмӕ. Ӕмӕ абоненттӕй бирӕтӕн ахицӕн кӕнынц сӕ электроэнерги дӕр. Цӕрджытӕй сӕ 50% нӕ фидынц сӕ фиддонтӕ. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, ис ахӕм цӕрджытӕ дӕр, кӕцытӕ сӕ фидынц ӕмбӕлон ӕгъдауӕй, фӕлӕ уый проблемӕ не скъуыддзаг кӕны. И не только население, есть еще и такие нерадивые руководители бюджетных организаций, которые в силу своей, наверное, не знаю, неорганизованности не оплачивают вовремя, значит, вот эти долги. И накапливаются эти долги. Поэтому вот я еще раз прошу всех, как говорится, давайте жить мирно, но и выполнять свои обязанности как граждан республики. Нӕ республикӕйы электроэнергийы аргъ у 2 сом ӕмӕ 64 капеччы. Ӕрдзон газ кӕм нӕй, уыцы бынӕтты цӕрджытӕн та 2 сомы. Козаты Дзерассӕ, Остъаты Зауыр, информацион рауагъд Абон. Зын, фӕлӕ хӕрзиуӕгон професси. Абон сӕ профессионалон бӕрӕгбон нысан кӕнынц стоматологтӕ. Уыдонӕй алчидӕр йӕ хӕсыл нымайы, цӕмӕй ӕрвылбон дӕр уа йӕ куысты ӕмӕ рынчынӕн бакӕна ӕмбӕлон ӕххуыс. Нӕ горӕты стоматологон поликлиникӕйы бирӕ ӕвзонг специалисттӕ райдыдта кусын ӕмӕ сын ӕнтыстджын архайд иууыл хуыздӕр фӕндиӕгтимӕ зӕгъы нӕ уацхӕссӕг Плиты Янайы зӕрдӕ. Кӕд сын абон бӕрӕгбон у, уӕддӕр алы кабинеты дӕр куыст ис йӕ тӕмӕны. Афтӕ зӕгъӕн ис, сӕ профессионалон бӕрӕгбон стоматологтӕ кӕй нысан кӕнынц сӕ пациенттимӕ. Иу кабинеты пломба вӕрынц, аннӕйы та чысыл чызгмӕ хатынц, цӕмӕй уал йӕ дзых уӕддӕр байгом кӕна. Стоматологӕн йӕ куысты сӕйраг нысан у, цӕмӕй пациенттӕй алчидӕр баззайа райгондӕй. Стоматологион поликлиникӕйы кусынц алы кары специалисттӕ дӕр. Фӕстаг рӕстӕджыты ам кусын райдыдтой ӕвзонг дохтыртӕ. Уыдон ахуыр кӕнынц хистӕр кары дохтырты фӕлтӕрддзинадыл, сӕ куысты ӕппынӕдзухӕй ӕнкъарынц се ххуыс. Кристина Шадян стоматологион поликлиникӕйы кусы иу азы бӕрц. Йӕ профессийыл уый ахуыр кодта Мӕскуыйы, фӕлӕ йӕхӕдӕг куыд зӕгъы, афтӕмӕй йӕ райгуырӕн горӕт йӕхимӕ здӕхта. Фӕстӕмӕ кӕй раздӕхт, ууыл иунӕг хатт дӕр нӕ фӕфӕсмон кодта. Из-за семьи, скорее всего. Мама, папа были здесь. Потом и в личной жизни были какие-то изменения, и я решила вернуться сюда. Работаю я здесь с июля. Создают достаточно комфортные условия для того, чтобы мы работали, для того, чтобы мы качественно выполняли свою работу. Спасибо им за прием, который они сделали для молодых специалистов, да, то есть они уделяют нам достаточно большое внимание, чтобы наша работа шла вперед и вперед. По глазам пациентов, наверное, ты всегда понимаешь, что ты сделал свою работу хорошо. Это, наверное, самое главное. Да, даже если ты не услышишь это спасибо, что мне очень понравилось, конечно, это очень хочется слышать, но когда ты видишь в их глазах какой-то восторг, и когда ты видишь в их глазах, что они ушли довольными, это, наверное, самая главная ценность для врача. Ноджыдӕр ма иу ӕвзонг хирург йӕ ахуыр фӕуыны фӕстӕ кусын райдыдта стоматологион поликлиникӕйы. Уый кусы куыд хистӕр кары адӕмимӕ, афтӕ сывӕллӕттимӕ дӕр. Хацырты Марина куыд зӕгъы, афтӕмӕй йӕ арӕх бахъӕуы психологион зонындзинӕдтӕ дӕр. Ацы профессийӕн ӕнӕмӕнгхъӕуӕг сты дыууӕ миниуӕджы: бӕрзонд квалификаци ӕмӕ адӕмимӕ кусын. Уыдон фӕрцы гӕнӕн ис хорз фӕстиуджытӕ райсын. Республикон стоматологон поликлиникӕйы пациенттӕн кӕнынц ӕппӕт лӕггӕдтӕ дӕр ортодонтийӕ дарддӕр. Фӕлӕ нын поликлиникӕйы сӕйраг дохтыр куыд баныфсӕвӕрдта, афтӕмӕй сӕрдмӕ байгом уыдзӕнис ахӕм кабинет дӕр, уымӕн ӕмӕ у ӕнӕмӕнгхъӕуӕг, уӕлдайдӕр та сывӕллӕттӕн. Думаю, что мы уже об этом не раз говорили, и есть маленькие нюансы. Думаю, что они будут решены, и к лету этого года мы этот вопрос тоже закроем. Все остальные службы работают полностью, как положено так. Имеется в виду и хирургическая служба, и терапевтическая служба. Вот. Никаких проблем у нас нету, оборудование работает. Спасибо и Минздраву, спасибо и тем людям, которые нам помогают. Специалистов на самом деле мы приняли пять человек. Очень хорошие девочки, работают нормально, потихонечку. входят, как говорится, в свое русло. Ӕнтыстджынӕй операцитӕ арӕзт цӕуынц имплантологийы фӕдыл дӕр, фӕлӕ сын проблемӕ у, сӕ куысты рӕстӕджы цы ӕрмӕджытӕй пайда кӕнынц, уыдон фӕсарӕнтӕй кӕй ласынц ӕмӕ сӕ ӕргътӕ цалдӕр хатты кӕй фӕфылдӕр сты, уый. Проверили и сделали очень, очень многим людям. И никаких проблем у нас нет, никаких осложнений у нас с имплантологией не было. Единственное, что, значит, на сегодняшний день доллар настолько высоко поднялся, что импланты очень высоко поднялись. И мы не можем определиться с ценовой политикой, потому что эта имплантология находится не на государственном дотации, а это хозрасчетный кабинет. И мы пока не можем определиться с долларом. И сидим и ждем, потому что именно имплантология, она приравнена полностью к доллару. Мы закупаем все за доллары, все до единого материала, очень дорого. И поэтому мы просто ждем время, когда все, как говорят русские, устаканится. Как только вот это произойдет, мы официально открываем имплантологию. Никаких проблем у нас нет. У нас все есть для имплантологии. Не хуже, чем в Владикавказе, не хуже, чем в Москве и не хуже, чем везде. Мы сделали уже не одному десятку людей, проверили все полностью. Никаких осложнений, никаких проблем у нас с имплантологией нет. Зын, фӕлӕ хӕрзиуӕгон профессийы минӕвӕрттӕ абон нысан кӕнынц сӕ профессионалон бӕрӕгбон. Стоматологон поликлиникӕйы сӕйраг дохтыр куыд банысан кодта, уымӕ гӕсгӕ сын нӕ зӕрдӕ зӕгъы ӕнӕниздзинад ӕмӕ стыр арӕхстдзинад сӕ куысты. Плитъяны Остъаты Зауыр, информацион рауагъд абон. Республикӕйы ахуырады министрады хъӕппӕрисӕй ӕрвылаз дӕр уагъд фӕцӕуынц олимпиадӕтӕ хицӕн предметтӕй, хайад сӕ райсынц куыд горӕты, афтӕ районты скъолаты дӕр. Ныридӕгӕн уал олимпиадӕтӕ уагъд ӕрцыдысты горӕты скъолаты хсӕн. Ӕввахс рӕстӕджы та уагъд ӕрцӕудзысты районты ӕмӕ уый фӕстӕ та республикон олимпиадӕтӕ. Уже проведены школьные туры олимпиады, по итогам которых будут представлены списки в районный отдел образования. И на основании этих списков мы проводим уже районный тур. В районном туре производится отбор уже на республиканский тур предметных олимпиад. Олимпиада проводится по следующим учебным дисциплинам: русский язык, математика, химия, биология, история и иностранный язык. Ӕмбӕлынц проблемӕтыл, фӕлӕ коллективы ӕнувыд архайды руаджы сӕ куыст иу бон дӕр не рнымӕг. Ӕвзонг натуралистты станцӕйы кусджытӕ ӕппынӕдзухдӕр архайынц, цӕмӕй сывӕллӕттӕн сӕ архайд ӕвзӕрын кӕна цымыдисдзинад. Уыдон сӕ дарддӕры фӕндты тыххӕй радзырдтой нӕ уацхӕссӕг Тыбылты Эльвирӕйӕн. Ӕвзонг натуралистты станцӕ арӕзт ӕрцыд советон дуджы, фӕлӕ уӕдӕй абоны онг йӕ куыст не рнымӕг. Кусджытӕ дӕр кӕддӕриддӕр ӕнувыд уыдысты сӕ куыстыл. Уӕд рӕстӕг ӕмӕ хъавыдысты станцӕ сыхгӕнынмӕ, фӕлӕ йӕ коллектив бахъахъхъӕдта. Ӕмӕ абон дӕр ӕвзонг натуралистты станцӕ фӕсивӕды зонгӕ кӕны цӕрӕгойты ӕмӕ зайӕгойты дунеимӕ. Сывӕллоны адӕймаги ӕвӕстаг куынӕ зоной, куынӕ сахуыр кӕна, уӕд ын стӕйдӕр аргъ нӕ кӕндзӕнис. Уымӕн ӕмӕ лӕзунӕн афтӕмӕй сывӕллони ӕмбал ма йӕ фыды сухнӕ хъомыл кӕна, фӕлӕ ӕндӕр бинонтӕ хсӕн куы хъомыл кӕна, уӕд уыцы бинонтӕ уарздзӕнис, фӕлӕ уый ӕмбал ма йӕ фыды нӕ уарздзӕнис. Уым дӕр ис уыцы хъуыды, зӕгъгӕ, сывӕллон хъомылгӕнинаг ӕргӕмбӕстаг куы нӕ уарза, куы нӕ ахуыр кӕна чысылӕй фӕстӕмӕ уарздзӕн нӕ кӕндзӕнис, уымӕн ӕмӕ нӕ зонджын сӕ сусӕгдзинӕдтӕ ӕрсӕндисон хъуыддӕгтӕ. Директор банысан кодта, сӕ куысты сын кӕй ис фаг проблемӕтӕ. Бӕстыхай капиталон ӕгъдауӕй у цалцӕгкӕнинаг. Хъармгӕнӕн системӕ нӕ кусы дыууын азӕй фылдӕр. Уымӕ гӕсгӕ нырма дӕр хатӕнтӕ хъарм цӕуынц пецтӕй. Ис иу ахӕм проблемӕ, ӕмӕ нӕ зӕххы фадыгӕн йӕ алыварс ӕмбонд ис фидар зӕллаговӕрмӕ басылисон нӕ алыварс ис сӕрджытӕ кӕстӕр дӕлдӕрынчы фос мӕ бирӕ бойдӕрмӕ батунын бойдӕнчы бабӕрын бойдӕнчы базиан кӕнынчы зӕххӕлстӕй дӕныстӕжӕмӕ бойтон хӕудун, фӕлӕ нӕ буншосумӕ сӕхгӕнын бойдӕрӕн башолшек кӕнын бойдӕрӕн Ossada métele imjogdarenne ëmbundan. Ma urtevetjen assistentsstudefestene Scholsekja Nikoslis, meg Ifter Nikoslis. Уӕлӕмхас ахуырады уагдон ис Ахуырады министрады дӕлбар. Министрады рдыгӕй ӕнӕхъусдард нӕ зайы ӕвзонг натуралистты станцӕ. Сывӕллӕтты дӕрддзӕф районтӕй ласыны тыххӕй сын рахицӕнгонд ӕрцыд сӕрмагонд машинӕ. Ӕрвылбон дӕр шофыр аразы 45 рейсы. Фаг сын нӕ вӕййы ӕртаг дӕр. Фӕлӕ станцӕйы кусджытӕ архайынц сӕ проблемӕтӕ сӕхи тыхтӕй скъуыддзаг кӕныныл. Бацалцӕг сӕ кодтой кабинеттӕ, скъахтой дыууӕ цъайы, сӕвӕрдтой къалонгӕ. Зӕххы фадгуыты ахуыргӕнджытӕ сывӕллӕтты ахуыр кӕнынц хъӕууон хӕдзарады куыстытыл. Эксперименталон участоктӕ дӕр алыщаз ныссагътам фылдӕр хӕлцӕрттӕ, кӕсыг хӕлцӕртты алкӕцы лӕджы ауагътам, сӕвӕрдтам дзы опиттӕ, уымӕн ис бунӕгтӕ, дневниктӕ, дневниктӕ фыссӕнч алы бон дӕр нӕ эксперименттӕ сыхуызы мӕ куыд аразӕм, уый. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, опитӕн йӕ хъуыддаг у афтӕ мӕ дыууӕ ӕви ӕртӕ хъуамӕ фӕд-фӕдылӕй аразай. Ӕмӕ ӕртӕ азы фӕстиуджытӕм гӕсгӕ стӕй иумиаг рахӕссӕн ис хатдзӕгмӕ. Уымӕ гӕсгӕ нӕ бонмӕ чысыл зондон куыст бакӕнӕм. Станцӕйы кусы стӕс методисты, уыйбӕрц сты уӕлӕмхас ахуырадон программӕтӕ дӕр. Алы ахуыры азы райдианы дӕр кусджытӕ сӕ куыстмӕ бахӕссынц ивындзинӕдтӕ. Уыдон аразынц ӕппӕт дӕр, цӕмӕй ахуыргӕнинӕгтӕ зонындзинӕдтӕ ӕмрӕнхъ исой ӕхцондзинад дӕр. Сӕ архайд сӕм ӕвзарын кӕна цымыдисондзинад. Ныртӕккӕ ӕвзонг натуралистты станцӕйы ахуыр кӕны 450 сывӕллоны. Нысаниуӕгджын бонты станцӕйы арӕх уагъд фӕцӕуынц бӕрӕгбонон мадзӕлттӕ, чысыл экскурситӕ сорганизаци кӕнынц ӕввахс бынӕттӕм дӕр. Ахӕм мадзӕлтты сывӕллӕттӕ хайад райсынц райзӕрдӕйӕ. Ӕвзонг натуралистты станцӕйы къухдариуӕгады зӕрды ис сӕрмагонд чысыл ботаникон цӕхӕрадон саразын. Ацы фӕдыздӕхӕны ныридӕгӕн куыст цӕуы. Уалдзӕджы станцӕйы ныссагътой фӕндзай мыггаджы бӕласы талатӕ. Уыдонӕй цас пайда уыдзӕн, уый фӕбӕрӕг уыдзӕн ӕввахс рӕстӕджы. Тыбылты Эльвира Остъаты Зауыр, информацион рауагъд Абон. Нӕртон царды хабӕрттӕ, ивгъуыд рӕстӕджы таурӕгътӕ, алыгъуызон сценаритӕ ӕмӕ цымыдисон уацмыстӕй хъӕздыг у сабиты журнал «Хуры тынтӕ». Уый мыхуыры рацыд 100 экземплярӕй ӕмӕ суыдзӕнис хорз лӕвар рӕзгӕ фӕлтӕрӕн. Журнал ма фӕахъаз уыдзӕнис мадӕлон ӕвзаг хуыздӕр сахуыр кӕнынӕн дӕр. Темӕ дарддӕр кӕндзӕн нӕ уацхӕссӕг Уттаты Алюнӕ. Сывӕллӕтты иллюстрацигонд журнал «Хуры тынтӕ»-йы фыццаг номер мыхуыры рацыд ӕрӕджы. Ацы журнал мыхуыры цӕуы 2014 аз январы мӕйӕ фӕстӕмӕ. Фӕлӕ йӕ редактор Цыбырты Мадинӕйы ныхӕстӕм гӕсгӕ йын ӕмбӕлон финансон ӕххуыс кӕй нӕ уыд, уый тыххӕй йын нал бантыст журнал рауадзын. Фӕлӕ та ацы аз Цыбырты Мадинӕ ногӕй сфӕнд кодта йӕ чысыл хӕлӕртты зӕрдӕтӕ барухс кӕнын ӕмӕ йӕхи фӕрӕзтӕй рауагъта журналы фыццаг номер. Сывӕллӕтты журнал «Хуры тынты» фенӕн ис нывтӕй конд уыциуыцитӕ, аргъӕуттӕ ӕмӕ алыхуызон хӕслӕвӕрдтӕ. Журналы редактор сывӕллӕттӕн ӕмбарын кӕны, математикӕ нӕ царды вазыгджын кӕй у, уый, ӕмӕ сын чысыл ӕмдзӕвгӕты хуызы амоны нымайын. Журналы редактор ирдӕй ӕвдисы нӕртон царды хабӕрттӕ, ивгъуыд рӕстӕджы таурӕгътӕ, ис дзы сывӕллӕттӕн алыхуызон цымыдисон сценаритӕ. Куыд зӕгъӕм, афӕдзы мӕ цыппар чызджы, цыран гыцци у афӕдз, йӕ чызджытӕ та афӕдзы мӕйтӕ. Алкӕцы уацмысӕн дӕр ис йӕхи сӕрмагонд цымыдисон истори. Рухс нысаны хабӕрттӕ дӕр сын кӕны уый дӕр чысыл сценарий у, уымӕн сабидоны ахуыргӕнӕг ракодта сывӕллӕтты ахӕм ӕмӕ сын амоны рухс нысан, уым рухс нысан, ома светофор дӕр семӕ ныхӕстӕ кӕны. Ахӕм чысыл сценарий дӕр сын афыстон. Стӕй ма ноджы ахӕм аргъау сӕгсинад у, фӕлӕ аргъауы хуызы ныффыстон, уымӕ чысыл сабитӕ атымбыл сты, чызг сабитӕ. Ӕмӕ журынц нанамӕ, чи нӕ у рӕсугъддӕр, чи нӕ у хӕрзконддӕр. Ӕмӕ сын уымӕн нана дӕр семӕ имӕ журы, иууылдӕр рӕсугъд сту, иууылдӕр хӕрзконд сту. Ӕмӕ сын уым сӕ хостӕ сын ӕвдисӕн, чи сӕ цавӕр хуыз у, ӕмӕ сын сӕ афтӕмӕй сывӕллӕттӕн цӕуынын кӕнын чысыл куклачызджыты формӕйы. Стӕй дарддӕр ссӕуын хӕслӕвӕрдтӕн чысыл хуртӕн ахӕм рубрикӕимӕ, уым та сын нывгӕнӕг сныв кодта тӕрхъус, тӕрхъус йӕ иу фарс ахӕм иу фарс ахуырстӕй ныууагъта, иннӕ нӕ ахуырст у. Мӕ чысылтӕм сиды, зӕгъгӕ, баххӕст кӕнут, мӕ сахуыр тӕрхъус афтӕ, иннӕ фарс куыд ахуырст у, йӕ иу фарс куыд ахуырст у, афтӕ. Журнал «Хуры тынтӕ» хъуамӕ мыхуыры рацыдаид 500 экземплярӕй, фӕлӕ редакторӕн ӕмбӕлон финансон фӕрӕзтӕ кӕй нӕ уыд, уый тыххӕй журналӕй рацыд ӕрмӕстдӕр 100 экземпляры. Цыбырты Мадинӕ фӕнд кӕны журнал сывӕллӕтты цӕхӕрадӕттӕн балӕвар кӕнын. Ӕнусы сӕ экземпляры ӕз ахӕссынӕн ӕмӕ сӕ сабидӕтты байуарджынӕн. Байуарджынӕн сӕ сабидӕтты. Ӕмӕ кӕд сӕ зӕрдӕмӕ ӕмӕ мын нӕуи сабидӕттӕй дӕр, мӕ скъолатӕй дӕр иу отзывтӕ абон дӕр лӕууынц хицауады раз уыцы отзывтӕ. План проекттӕ ӕндӕрӕй лӕууынц иууылдӕр хицауады раз. Ӕрӕджы нӕ президентмӕ дӕр ныффыстон куырдиат, уым домын, цӕмӕй мӕм иу чысыл финансон ӕххуыс мын бакӕна. Нӕ зонын, кӕд мын бакӕной ӕдхорз, кӕннод дӕр ууыл нӕ ныллӕуджынӕн журналӕн уӕддӕр хъуамӕ фӕндаг уа. Журналӕн цӕттӕ сты йӕ дыккаг ӕмӕ ӕртыккаг номыр дӕр. Хъӕуы сӕ ӕрмӕстдӕр мыхуыры рауадзын. Журналы редакторы ныхӕстӕм гӕсгӕ дыккаг номырмӕ та хаст ӕрцӕудзысты сывӕллӕттӕн сӕхи фыст ӕмдзӕвгӕтӕ. Дыккаг номыр та мыхуыры рацӕудзӕнис уалдзӕджы. Банысан кӕнын хъӕуы уый, ӕмӕ ахӕм цымыдисон журнӕлтты руаджы сывӕллӕттӕ хуыздӕр кӕй зонгӕ кӕндзысты сӕ мадӕлон ӕвзагимӕ. Отаты Алена, Медойты Ринат, информацион рауагъд абон. Ахӕм уыдысты нӕ информацион службӕйы бацӕттӕгонд ӕрмӕджытӕ. Алы бон дӕр нӕ царды уадзӕд хорз хабӕртты фӕд ӕмӕ уал народон фембӕлдмӕ эфиры.